السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد وتكرم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حضرة الحبايب الكرام والعلماء الميامين, para habaib, para kiai, para sesepuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus ayahanda kami, orang tua kami Al-Habib Muhammad bin Hud Al-Attas, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan usia beliau, juga kepada pimpinan Majlis Al-Munawwir yang begitu hebat, yang insya-Allah Allah Subhanahu wa taala jaga beliau dan sahabat-sahabat beliau yang berjuang bersama-sama di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tamu mulia kami Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Sayyidil Habib Segaf bin Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abi Bakar bin Muhammad As-Segaf, kedatangan yang penuh dengan keberkahan ke tempat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan perjalanan beliau penuh dengan keselamatan dan afiat, dan dijadikan dengan adanya majlis-majlis seperti ini manfaat dan rahmat bagi umat dimanapun berada. Para habaib, para ulama satu persatu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jaga semua, amin ya rabbal alamin. Setiap tahunnya saya ikut bergabung, berjumpa dengan sahabat-sahabat Al-Munawwir, dan insya-Allah ma kana lillahi dama wattasal. Segala sesuatu kalau yang kita harapkan adalah Allah, yang kita niatkan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka insya-Allah akan berketerusan. Kalaupun kita menjadikan segala sesuatu apa yang kita niatkan untuk Allah, untuk Rasulullah, untuk persatuan umat, untuk menjadikan orang berzikir kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadikan satu program agenda untuk mengajarkan kepada umat bahwasanya Nabi Muhammad wajib untuk dikenang. Salah seorang di antara kita tidak tahu, mungkin kita yang ada di panggung ataupun yang ada di pojokan sana, kelak di akhirat posisi duduknya jauh lebih dekat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau lebih jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sahih dikatakan, aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salatan. Nabi Muhammad SAW memberitahu kepada kita bahwa orang yang paling dekat posisi duduknya dengan Nabi adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada Rasulullah SAW. Kita mengelilingi dunia. Saya mendatangi beberapa tempat di Afrika, di Eropa, di Australia, khususnya di Asia. Kita tidak mendapati satu tempat pun yang melebihi Indonesia. Tidak ada satu tempat pun kita melihat dengan mata kita, bukan hanya mendengar dari orang lain, namun kita melihat tidak ada satu negara pun yang lebih banyak bersolawat kepada Rasulullah melebihi Indonesia. Di mana-mana tempat, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada para ulama kita, kepada para sulaha kita. Al-Habib Ali Zainal Abidin As-Segaf meneruskan perjuangan ini dari ayahanda beliau Al-Hadi Al-Masyhur Al-Munshid, seorang yang memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan suara indahnya, dengan kalimat-kalimat yang begitu istimewa, dengan ajakan kepada orang membacakan syama'il Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada satu lantunan yang menemani saya dimanapun saya berada, tentang bagaimana kisah malaikat Israel ketika mendatangi Nabi dengan ucapan-ucapan yang begitu indah, membawa orang lain untuk mencinta, mengasihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan ini bukan sesuatu yang baru. Di dalam kitab kami yang berjudul Al-Lu'lu'ul Maknun ada bab khusus tentang hudatun Nabi, orang-orang yang insyad, orang-orang yang munsyid di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan penyair saja yang membersamai Nabi, namun ada sahabat-sahabat yang memang mereka bergelar munsyid atau al-hadi. Ya hadi sir ruwaida wanshud amam ar-rakb.
Al-hadi adalah mereka-mereka yang memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, karena waktu begitu singkat dan para habaib ramai bersama kita, saya ingin memberikan hadiah kepada sahabat-sahabat Al-Munawwir berupa hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang derajatnya kuat sekali. Nabi Muhammad memberikan faedah. Ringkasannya adalah orang yang senantiasa bersalawat kepada Nabi akan mendapatkan dua hal. Yang pertama, yukfa hammuk. Yang kedua, yughfar dzambuk. Ketika seseorang mengatakan kepada Nabi bahawa saya akan menjadikan waktu saya semuanya untuk bersalawat kepadamu ya Rasulullah, Rasulullah katakan, kabar gembira untukmu, karena kamu akan mendapatkan dua hal. Yang pertama, kamu tidak akan pernah sumpah, dan yang kedua, kamu akan diampuni dosamu. Lalu saya berfikir setelah membaca hadis ini, dan saya mendapati natijah hasil bahawa di dunia tidak ada sesuatu yang lebih membuat kita pusing melebihi sumpah. Tidak ada. Maka ketika seorang yang memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW, maka rasa bosannya, rasa boringnya, rasa sumpahnya akan hilang. Dan di akhirat kita tidak melihat musibah lebih besar dibanding dosa yang pernah kita lakukan. Dan orang yang bersalawat kepada Nabi, dosanya kelak di akhirat akan diampuni oleh Allah. Maka orang yang senantiasa bersamai salawat kepada Rasulullah SAW adalah orang yang dikabulkan doanya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fid dunya hasanah bi yukfa hammuk, fil akhirati hasanah bi yughfar dzambuk. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita kemuliaan di dunia dan senantiasa bisa membersamai Al-Habib Alawi dan guru-guru kita yang lainnya. Innahu sami'un qarib mujibud da'awat. Wa sallallahu bi jamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammadin warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan fi afiyatin wa salamah walhamdulillahi rabbil alamin.